Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan alito at Tagalaunyon. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan ti si Bubukal a pamilyak dito'y Canada from Wilfredo Sablay. Shout out kada Claire Cruz, Veronica Dulay. Amin at taga Tinok Ifugao. Kastamat ni Linda Pasyon kan Onofre del Rosario. Makablaawan ni Daisy Dagsi from Maribel Boat. Ni nanay ko Clarita Delfin di Tajadi Nueva Vizcaya from Ana Delfin. Pamilyak di Barangay Purok 6, Pabil Ramon Isabela, Iso de Virgilio Cabot Surat, Estrelita Lita Surat, kakabsat ko Adaweni ti Saudi, Hill iti Taiwan, Dennis Roda taga Jones Isabela, kan kakaanakak Ada Ivy, JJ, Tricia Arcibal, Kisha ken Aiden Surat, kan amin amasong turang clan iti Purok 6 Pabil from Verly Surat. Shout out kada Jana Marquez, Nancy Dazon, Emeline Erang, Rani Barcelona, ken Reister Lazaro at taga Bulanao, Tabuk City, Kalinga from Lazaro Reisterian. Shout out kani Nanay Betty iti Jeddah, Saudi Arabia, kan ti pamilya Tomas dito'y sa Guday, Quirino Province, kan pamilya La Rosa
Tiblis Dupax del Sur from Sara. Anak ko Adalinda Manangan Sendico, Vilma Manangan, kan Johnny Villanueva Manangan, kanilakay ko ani Ador Manangan from Carolina Villanueva Manangan ti Doha, Qatar. Makablaawan dagiti anak ko ada Sanhedrin, Stephanie, Steven Lawigan iti Ontario, Canada from Sunny Lawigan. Shout out kada Casalin Dumag, Robenji Sadul, Adela Bedanya. Anak ko ada Winnie, Melanie, Mariviv kan bayaw ko ani Pakoy ti Agoo La Union from Willie Bersolona ti Burgos, La Union. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Lito. Dear Manang Emmy, may saakmat kadagiti naayat amang tartarabay kadagiti uploads yo a drama iti YouTube channel yo. Siyak ni Lito Manang, Tagala Union kunayo kumalatan. Nasapaak ana ulila iti ama kan siya kon tinagserbi a breadwinner ti pamilyami. Adamatan pamilya dagiti inauna kakabsat ko. Iso ani nanang kan ti kaanakak ti kadwak iti balay mi. Sa anak katurpos manang gapo iti kinarigat ti panagbiag mi. May saak a tricycle driver. Kat pasaray maarkilaak a para itulod kadagiti makalapan nga ikan a mapandaila ko iti tiyandaan. Ti mabirbirukak, iso ti gasgastusan mi para iti pagkasapulan mi iti inaldaw. Rugyak nga rod ti agsalaysay, Manang Emmy. Nay, nasaya at man tanagawid ka itapangal daw, anak ko. Umay ko yawid dagito ikan nga indan ni tata kadyo, nanang. Nagado nga mi tinakalapan day tayo nga intulod mi di tiyandaan nga ilako ni bakit na di pwestuda. Iso anang tudmot iti para si datayo. Pangramanan tayo ka no. Ay, nagsayatan ngay anak ko. Ay, nagadumot daytan. Kun nagsasadiwa pay. Wan nanang. Kan dagito'y paborito ni Dindin nga ikan dagito'y. Sigurado ang magustuhan na inton may lutaw. Ay, lakit di anak ko. Inton malumpay asumangpet manipod iskwelaan, ta pinagbalon ko itay, tapno saanan nga agawid pay. Nasaysayatan ti kastananang, tapno saan na mabannog di ka anakak. Naimbaglaangan tada ka tumultulong iti panagadal ti kaanakam anak ko. Kaasim at di adim nga da iji Manila makitrab-trabaho kas katulong. Awan tumot nga min serbi jaman ni Dindin. Nanang, aging ka di itakot diyo pala na awat at talaga saan na binigbig ti ama na ni Dindin. Baybayan yun. Total, napadakil tayo umutan ti kaanakak. Eh, nasakit lang amin tinakam ko iti napasamak iti adim. Kakaasi da nga agina. Saan da kakaasi, nanang? Tadda tayo matamang tartarabay kadakwada. Nagasat da nga rod anak ko. Tadda ka ati makder akas ama ni Dindin. Amin akasapulan na si kanti mangi papaay. Day tangamin ting karik ko na ading ko, nanang. Asya kon ti makamo ko ni Dindin nga anak na. Dinan pagdanagan pa'y. Iso nga rod anak patag kaunay ije ka anakam anak ko. Kasla si kanti amana. Di kad nasayat, nanang. Tadan instant ni anak ko. Nala sige. Idasaran kan iti kanam. Apay, agpasada ka pa'y ayakalpasan ang makapangan ka. Una, nanang. Sayang ti mapasada aging gainton malam, no jak agsubling nga agpasada. Kamusta ti panagadal mo, Dindin? Nasayaat mo, tito. Ado di friends ko i-day school. Nasayaat nga arno kasta. Good girl ka di school yo? Wala, tito. Makitam to ti card ko. Nagngato ti grades ko. Very good. Bayam, adan to reward mo manipod kanyak. Anya ngay dayta, tito.
Di saanin a surprise no ibagak. Basta wait ka laeng, itadkuntokan ka. Thank you, Tito. Talaga alabnak. Isu alab ka mo't. Siyempre mo't Sigati kakaisuna ka anak nga dito'y puter ko. Basta good girl ka, adan tumanin pa sa rabom. Thank you, Tito. I love you. I love you too, din. Payakas la nakaununag ti pampanunutom anak ko. Itay payapal paliiwan ka. Nanang. Wano, nabannog ka iti husto iti panagpasada ba iti tricycle. Saan mat nanang? Isuna lang ta pampanunutok ti kasasaad tayo iti biyag. Agnanayon ka dilata nakasto iti sitwasyon tayo. Di kay pay pulos maipaayan mo't iti namay. Arumbong kumasagsagrapon nyo itan iti dayta nga edad nyo. Paingay akas tamot ti pampanunutom anak ko. Kontento ako iti biyag tayo. Di tayo mo't aglanglangan amangan. Kinagpaisuna, mababainak kan, tasipod pimusay ti amam. Sikan tinangibaklay iti responsibilidad ana ibati da kada tayo. Day takit nga nanang. Katrumbang la kumaananam ay matan ti biyagyo. Nadara sa lumabas ti aldaw. Rumbang kumaanan na naman yung tinarang aya pa nagbiag. Aging katadda kayo pa ito'y abiyag. Anak ko. Kasla kahit ko tagsapol iti sa bali at trabaho nanang. Tapno saan nagnanayo na kastoy ti biyag tayo. Anyangay ko maatrabaho ti sirkam anak ko. Kat saan ka mo't anakalpas iti panagadal mo. Kaya't ko ti mapanidya bagyo nanang. Kasaritak na ulit ag Tony. Tas umrigak itayan ti negosyo na. Kabailam nga tati trabaho ijay anak ko. Kat di mo mo't napadas ti kas ti atrabaho. Ay narigat at trabaho ti alahero anak ko. Padasak nanang. Ibagak ka ni ulitag. Amadadaan na kagpaisuro. Oray mang rugyak iti kababaan. Adakan ka day ta anak ko. Mapan mo nga rodrantaan ni uncle mo iji bagyo. Tapno makapagsarita kayo ana imbag. Nasayatan nakapasyal ka barawk. Nabayag ka dito ay nakikita. Kumusta nga mo't ni nanang mau? Nasayat mo't uncle. Pasensya kayo lakuman na jakman na naibagaan na sapsapa nga umayak dito ayan nyo. Okay lang ka nakaan. Apay, ada ka di rantam. Uncle, amoy mo't anagrigat ti panagbiag medyo probinsya. Kaya't ko kumati sumrek iti sa bala at trabaho. Kat dito kumaayan nyo ti kaya't ko sumrekan. Nay, nasayaan man ta na panunod mo na italitaw. Kaya't ko ti makasursuro iti trabaho dito, uncle. Oray mang rugyak iti kababaan, kabayatan ngag sursuroak. Nagsayatan gay no kasta ka na kan. Kinapudlo na, kung tagsapsapulak iti mabalin mi atalkan nga ibate itunggal at napapanak. Kano, kaya't mo tagsursuro, ay kung mabalin Basta obserbaram lang tararamidan dagiti trabahador ditaw. Adaw dagiti agpapaaramid iti alahas kaanakan. Iso ano na duma, agkurang ti taok, nang runan uras ti ipaaramid dagiti customer. Uwan nga rad, uncle. Nadurasan ti negosyo yo. Makapaapal kayo, uncle. Naimbag, tanak ko nang mainteresado kang agsursuro kaanakan. Amom litaw. Kaya't ko akastoy kumamad, ti pagbanagan nyo akakabagyak. Ti kaya't ko, noon niya tinaragpat ko, kasta kayo kumamad. Naimbaglakit din, tasan kayo anaimot, uncle. Talagang interesado akong agsuro. Sige, kabayatan nga agsursuro ka, agtrabaho ka dito yan. At ti mabalin mo nga itulong ka dagiti trabador.
Kat kabayatan ti pa nagtrabaho, obserbaram dagitar aramidin dawan. No, adda kayat mo damagan, madadaan da mang isurukan ka. Katuray kita kaanakan. Adayon to ti madaanan mo, no masarsuram da ito'y atrabaho. Pagaramidan iti alahas ti negosyo ni Uncle Tony akasinsin ni Nanang manang Emmy. Iso nga iti iluluwas ko iti bagyo, kinasarita kasumrekak iti uray anya at trabaho iti shop na. Kan kayat kumati makasuro iti araramidan dagiti trabahador na. Imanugot mati ulitag kumanang. Kat iti kaaddak iti shop na, naimatangak no kasano kaado ti customer da nga agpapaaramid iti alahas, kastamat dagiti agpa-repair kadagiti nadadael nga alahas da. Iti panagsublik iti lugar mi, impadamag ko kani Nanang tinagsaritaan mi kani Uncle Tony. Kumusta nga iti ipapan mo iti shop ni uncle mo ato ni anak ko? Nasayat mo't Nanang. Nalaka aksarsarita ng Uncle Tony. Nasingpot day di akasinsin ko anak ko. Uray no bimak nang iti husto gapo iti negosyo na. Saan day jay ang makaliplipat? Saan akas ka dagiti daduma ano bimak nang da? Malipatan dan tinaggapuan da. Talaga gaya man narang ayin ti negosyo na Nanang. Nagado ti trabahador na. Kun nagado ti customer da. Kung na ni Uncle nagtrabaho ki jayin. Alalay dak ka no dagiti trabahador ijay. Oray ibaundak lang no ada kasapulan da. Wano saan para deliver ka no kadagiti malpas da nga alahas. Ay kat nagsayaatan nga'y anak ko. Gamimbaga ni Uncle nga obserbarak ka no dagiti aramidin dagiti trabahador na. Tapno masursurok ti trabaho da. Kat desidido ka kading nagtrabaho ijay bagyo anak ko. Wan Nanang. Kahit kasaritak ni adin ko, taagawi din. Tapno saan nakakaasin nga agkatkatulong ijay Manila. Kaduan na kayo langan dito eh. Kun tapno maiwanan na pa'y ta anak na. Ala, kasaritam nga ron jay adim anak ko. Barang umanugot nga agawid laangan dito'y balay. Tito, kuna ni Lola, mapangkakano ijay bagyo. Wan din. Anya ti aramidam ijay. Sumura ka kiti trabaho ijay. Tapno adun ton ti kwarta tayo. May gatangan kanton iti ado at toys kan badong. Kahit pampanunuto ka pagawidan na ni Mamim. Iti kasta saanan nga agwork ijay Manila. Agpaiso tito? Yay! Adanton ni Mamik! Wan din. Tapno da kadwayo dito yung kanilolam. Adanton mga sikasukon ka, no manugot nga agawid dito yan ni Mamim. Sapay ko matakayat na tito. Miss ko ni Mami. Di kagda nagkaanakan. Alukuyok ni Mamim tapno agawid din. Siya kung tagtrabaho para kada tayo. Masapul nga dakadwayo dito yung kanilolam. Nanang, nakasarita ko na adin ko. Talaga gaya makayat na mutin agawid. Kaya't na kayo kanon ang makadun na ita anak na.
Nasaya at ngarud ano kasta anak ko. Imbagakin ko anang agpabagyo ak nanang. Mapanak agtrabaho ti shop ng Uncle Tony. Kaano ngay nga agawid? Inton tapos ka nun nanang, ta lepasin na pwede ti abulan. Ngam nagpakada ka nun itaan mo na. Orayin na kanupay ti kasukat na. Kat si ka ngay matlito. Kaano ngay ti panagluwas mo ama pan iji bagyo? Mapanakin ton Domingo nanang. Agdiretso ako si balay da Uncle, tay jayak ngagnahid. Saan da kami namang luklukat iti Domingo? Saya atam ti trabaho anak ko. Kun tumulong ka mutlaang iji balay da Uncle mo. Tadi ka babain, ta ijay ka pa'y gayam nga agnaad. Di ka agdanag nanang. Amok ti makisama. Kun nasisingpot da. Agraman ni Auntie Mercy. Isong awan nga ro ti pagdanagan tayo. Adako ng Uncle, naimbangal daw yaw. Lay, nasa tasimbang putkan barok. Remarbate na ang time tanda kinasarita na abayar dagiti alahas ka lakla ko na. Nila ang Gina ti kadwak di tao. Ni, asino a Gina Uncle? Kanakanyan ti Mamarsay. Iso ti kadwami di ti balay. Nasingput na di apalasang. Sigurado nga agkatunusan kayo adwa. Nasayat nga rin kas Uncle. Kumusta kayo kuna ni nanang? Kanagyaman ka no unay, gapo iti pa ng tulong yu kanyak. Ay na, awanan yaman na kanakan. Makit-kitak kami nga interesado ka makasursuro iti negosyo. So kayat kumuta makasuro ka kan umasinso ka iti panagbiag. Agyaman ako na Uncle. Katnam naman nyo. Awan tagbalin na problema yu kanyak. Ikarik day ta, Uncle. Iti pa nagtrabaho iti ayan da Uncle Tony, ijayak balay da nagnaad man ng Emmy. Nasingpot da asang kapamilya, agraman ni Gina akaanakan ni Auntie Mercy. Iti pa nagtrabaho iti shop da, ado tinasursurok manang. Ididamo para dalusak laeng iti nagtrabahuan dagiti agar-aramid iti alahas. Ngam idi nagbayag, nasursuro kon ti aglinis kan agrepair iti alahas. Kat iti saan ang nagbayag, nasursurok moten ti agaramid iti alahas. Pasaray siyak ti mabatbati nga agbantay iti shop. Gaputa kanayon ti biyahe da Uncle amapan iti lugar dagiti customers da. Nagbalin kami mat anasinged ka ni Gina. Agingga idinaaddaan kami iti relasyon. Anya ti kunam lito? Kayat mo agkalaysatan? Wan Gina, panawon mo tantap numang bukol ta iti bukod ta pamilya. Kabailan ta mo tanta agabang iti pagnaidan ta. Apama na makapagkalaysata, agpakadatan ka da Uncle, ta agabang tamutan iti bukod ta pagnaidan. Tapno saan na nakababayin ka dakwada, ngaging ka iti kaadda ti pamilya, kat adda aklat ta iti puder da. Sikat ti matong palito. Ngam, agpakadata ka ni Auntie, ta ison ti timakder apan nakainak, manipod nagnaed akon kadakwada. Ngam, amok amaragsakan matlaang, gaputa nakita namot no kasano ti kinasayaat mo a tao. Agyaman ak Gina. Bayam, kasaritak to idakan na Uncle. Kan mapantantumot lang iti lugar mi.
Tapno maamamumot iti personal ni nanang ko. Ganti kabsat ko. Oh, sige, sikati matong palito. Ay ayatan ka unay, Gina. Iso akayat ko mo na maadaan ta iti bukod ta a pamilya. Naragsakak ang makaamam mo kan makakita kan ka iti personal balasang ko. Kasta akmat, nanang. Nabayagan akayat kayo ang makita. Wan gayam, nanang. Ayan nga daadin ko, kanidindi nakaanakak. Ay napan iti tiyandaan tay adem. Tako na ka mapan gumatang iti mailuto, ta sumangput kayo kat nga raud. Ang simurot mo tay ka anakam. Kasta ka din, nanang. At namin ginatang may apasarabo para kang kuana. Kanayon namin ni agbilin no kasi nga umawagak. Kaano ngay mo ti plano yu apa nagkalaysa? Iti kabiitan na panahon, nanang. Agkalaysa kami pa lang iti huwes. Pakaamuan kayon to, tapno makapagluwas kayong agpabagyaw. Ay uwan, anak ko. Kat maragsakan ak unay para ka na kayo. Agyaman ak, nanang. Agyaman ak, nanang. Kat anyamot nga iti ko na ni uncle mo atonay. Maragsakan damot akan ni Auntie Mercy. Nang runa kat saan ka no asab sa balit agbalin ni asawak. Agpada ka no nga minakaslaan nakda kami adwa ka ni Gina. Ay uwan takaanakan mo't gayam ni Auntie Mercy ni Gina. Nalakat ikararag ko iti Diyos nga agbalin anaragsak ti buklen nyo a pamilya. Agawaan nyo, tapno manayunan ni Dindin nga apukok. Wan, nanang, di kagdanag, tay paayanda kayo iti ado nga apo. Gina, kaya't ko tagi patakdermat iti syapta. Ha? Sigurado ka iti daytalito? Wan, Gina. Ado tinasursurok iti panagtrabaho iti syap ni uncle. Kaya't panawon mo ten, tapno maadaan na kiti bukod ta a syap. Umanay mo't sigurin ti urnong ta pangrugyan ta. Kabaulan tangatan lito? Wan, Gina. Di kagdanag, tarabayin na ta ti Diyos. Ken, namnama ka maragsakan ni uncle. Apama na maamuan na ti plano ta. Nabayag nga minan nga alukuin na kagipatakder iti bukod ko asyap. Ngam, awan to mo ti turod ko iti kalabas. Ngam itatadda ka nakatakunay-nay ko iti biyag. Napanunot ko apanawanan. Tapno surutok tinabayagan ni ibagbaga ni uncle. Uwan, ngam rumba nga agpakada ka anasayaat ka ni Uncle Tony. Dakkel ti utang tanay baganakam kadakwada. Gapo iti panangibilang da kadata ka pamilyada. Kan siyempre, ti panangisurudakan ka iti may papan iti negosyo da. Wan, Gina, kadyak tumalipatan ti tulong da, aging gattong palbiag ko. Ay na, talagang asinsado ka nalito, kaanakan. Maragsakan na kunay parakan ka. Utang ko amin da ito kang ka, uncle.
Apo, unay kakit aya. Nagano ti customer mo. Di mamati kaitan ka dagiti na ibagakan ka iday. Iti saan nagbayag, gaputan na tanigagay mo, at arapaap mo, kung sinadaan ka nagsursuraw. Ita, may sakananan anay negosyante litaw. Uncle? Di imposible no nagagati tao. Nung di kagbalbaliw kanakan. Nas ka na napakumbaba ka lata nga uray masinsukan iti biyag. Jak tumalipatan dagiti abalakad yo kanyak, Uncle. Amok aday tati may sa agaladyo. Iso nga imasenso ti biyagyo. Saan nyo nga impaidam ta amoyo? May papan iti kasto ang negosyo. Nangruna kada kami ngagtartarigagay ang makasuro. Ken makaipundar mo iti kasto akita ti negosyo. Wan kanakan! Kaputa pa ka nagsakak, amay matangan ti panagasinsuyo iti biyag. Kita mo ka ba hindi ti dayta, ano mo ti matulungan nyo apada yung tao, tapno sa andan nga agregat iti biyag. Agpaisaw anak ko. Nanang, adan nagatang mi atalon. Adamotin na alam mi amang talon, iso di tayo gumatang iti bagas. Ket tidad no mga ani, ilako tayon to. Ay na, talaga nga imasinso kayon anak ko. Pinaraburan na ka ti Diyos, gapo iti kinasingpot mo nga anak. Amin dagito ang mapaspasamak iti biyag ko, karaman kayo nanang. Kaya't ko ananamon yung mo ti kinanam ay ti biyag. Adoonay ti sakripisyo nga inararamid yo. Iso panawod mo tin tapno supapakan mi ti amin a sakripisyo yo kada kami. Ay na, agyaman kami anak ko. Kasta mo ti kabsat mo. Kasta unay ayaman na gapo ka dagiti maipapaay mo kadakwada iti anak na. Nanang? Ket agyaman anak mo, takas ka ni Gina tinagbalin nga asawam. Naparabor ka dagiti nakaikamangan na. Ammo na kayo nga ipatag a pamilya na. Day tamo ti dakkel a pagyamyamanak iti Diyos nanang. Tanasingpot ti inted na akatakunay ko iti biyag. Anya nga oras tang agbiyahe inton bigat lito. Masapatan to. Tapno masapamot lang ang makadanon tayo di Nueva Ecija. Masapo lang makasaritak ti talkang tayo di talon, tani. Panagaani manin. Huwag nga rod. Sapay ko mataado ti maani tayo ita. Sigurado day tabakit. Tawan mo ti bagyo nang dadahal ka dagiti mula tayo. Nasayaat nga rod ano kasta. Damag ko mo't nilaklako da kano di aday ti abay ti taltalunin tayo. Gatangan tansan, taramidin ta pagtaraknan ka dagiti dingon. Anya ti makunam, Gina. Adakan ka, no, iso ti kayat mo. Kasla, kayat ko met, ta agpatarakan tayo iti kalding, kas kada manok. Kayat ko kumati agpatarakan iti itik. Nalaing da ka nung agitlog kait. Total, ado ka nung ti mayat agumatang ka dagiti itlog na, nang runa dagiti mararami da balot. Amom, bilibak iti panagpampanunot mo. Talaga nasalukag ka. Iso nabiit ka nga imasenso. Amin dagito ang mapaspasamak bakit ket parabor ti Diyos. Iso pagyamanan ta ti Diyos. Tadi na ta binaybayan.
Iti lasod ti mano atawan apa nagtrabahok iti shop ti ulitag ko manang Emmy, nasursurok ti kas iti negosyo na. Ita adan bukod ko a shop, kan nakaipundarak pa yan iti daga at taltalunan mi, kan daga a pagtartaraknan mi kadag iti dingwan. Naipatarimaan ko matan ti sigod a balay mi, a pagigyan ang dananang kan ti kabsat ko. Planok mo ti mangipatakder iti balay iti ayan ti daga nagatang mi dito'y Nueva Ecija manang. Masikog matan ni Gina kat ururayan mi laangan ti panangipas ngay na iti umuna nga anak mi. Dakkel unay ayaman ko iti Diyos, tapi naraburan na kadagiti tao a nagbalin nga instrumento, tapno matunoy ko amin at tartarigagayak iti biyag. Daytoy ti padas ko manang. To'y pagayam mo, Lito. Pagayam ko alito, nagasat ka. Takas iti kunam, adadagiti tao ang nagbalin nga instrumento. Tapno matunoy mo amin at tartarigagayam iti biyag, akas ko maiti ulitag mo. Ngam iti sabali abangir, awan ko matikas ta aginawa mapaspasaram ita, no saan agapu iti panagsalukag mo, tapno maparangay mo ti panagbiagyo iti pamilyam. Naparabor ken nasingpat ka ngamin a tao pagayam ko. Iso a nasubadan iti kinarangay ti amin a sakripisyom iti biag. Kablaawan kayo mat ka ni Gina nga asawam, gapu iti umadanin nga idadateng ti may samanan a parabor iti biagyo. Dayta ket ti umuna nga anakyo. Di mo liwayan ti agyaman iti Diyos, gapo kadagiti parabor nga impaay na kan Lito. Kat agnanayon ko mati kinasaliwanwan, ken kinaragsakyo iti pamilyam. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag.